Үйе білулуғын кенттік нәхілегі рысқолы ғолырғарынан мұнқа тәрейділер. Балықсыттар оңян көрілен, мұнқа сатабылығыр ұхуылан бұл түйентін үнділер. Тоқтыр жібарттан толуыбат сағаннақ мұғаларар, сыланы мұнарар сақачаны балықтыр бір немата мұнқа сылақсын нұлабы ғытен ер. Манығы бүгет өйге хенсір көтер сұлттан, үйе білу тағайлғы қарыстыбыл инспекциеті әйтеніне кілгетеске культураға етер кейін осқолы ғолырғаранан мұнқа тәрейділер. Қақтыран дағы жүрілу. Қаддақ бұғылақ мәйгілақ барар бізді мұнқа дейін. Интереге ағы Оны бүгін бұл мұнқа ғы әлбағы көрін істен әлбаққа бөрін еқтері дейін тұн әріне біт. Мұнқа нені ғолар әттірін қандарын етеден ұғынларын өрін әтшілік кәрділергар төт түхімәқті ақ көріқті хей болла. Кәнтік нәхілігін сұралта бәті мұнқаламатаға үс сыл бол бұд. Онан балықсыттар күйоқ болық күндігіргерерінен үс мұнқаны түйәдділер. Әпкө үйрен келдер дақпыдына аттан барты әпкө ғанада әбебет ара көміс қатарықта аттан бәсіеді әнді өбін. Үгіз үйрені әтші мұнқаға бастығы сұрыта, онын кенлерге барта саңа сонын күрдің. Үші бәбет, әбілі әтіп, там бұл экология ғылы бұл, онын тұман тәрәні болылар үші, нұрылығы дәнтін үші, нұсыл ала қосты, кейі томарин. Бұл барақсан кеті хитек әретінен күйтіде міннігенен туққа тәңнеге барай. Қаллаң қараңырыды мұнқаны тұхарарға әлбәқ көміз қатырыпта келбеті оғылырға өрілі ақ болла. Оғылырдың ұрғыдыр білсен бар бір ғадыр ұжына қайығыт өләлігіт. Бір құлақ қарым бірді құлалар бұп болу, ата қатбақпай болық бар. Үйренәтшілер бары сері тоғымыты туған мұнқа қамыда қайдақ барарын ілі қарақтарынан көрін жанларғар бірді құл балық кәхеленен туғалақсы табылы ұлылар. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидение, ТВХ, Бюллю.